Вуктылса олысьяслы нимкодь юӧр: Керки — Дутов туй дзоньталасны. Сёрнитчӧм кырымалісны Коми дорожнӧй компания, Управдор Коми да Газпром Инвест. 83,5 километра туй заводитасны вӧчны таво нин, а эштӧдасны 26-ӧд воын. Масштабность его заключается в том, что мы не просто выходим с техникой и людьми, мы формируем там объекты, в том числе тупики для подвоза инертных материалов, перевозим туда завод асфальтобетонный с тем, чтобы работы проходили по плану. Сроки достаточно сжаты, учитывая наше короткое лето северное, но тем не менее вот с 15 августа этого года начинаем, и до конца 26 года по контракту мы должны эту работу выполнить. Дзоньталасны туй «Газпром» отсӧгӧн. Котырыс новлӧдлӧ ветлан инты сьӧкыд кыптас. Ставнас вичмӧдас 400 миллион шайт. Спасибо Вячеславу Александровичу Тюрину. Аттьӧ Вячеслав Александрович Тюринлы. «Газпром Инвест» пыр зільӧ татшӧм уджъясӧн. Ветлӧм вермас кисьтны пӧлӧтнӧ. Ми кырымалім туй карта, кутам сійӧ кутчысьны. Реализация подписанной сегодня дорожной карты в рамках соглашения о сотрудничестве по восстановлению дороги Керки — Дутово. Уджтассӧ олӧмӧ пӧртӧм отсас вайӧдны туйсӧ колана серпасӧдз. Сэті позяс ветлыны повтӧг, и тайӧ ыджыд мытшӧд лоӧ венӧма. Водзын уна удж, и ми сы дорӧ дасьӧсь. Керки — Дутов туй — тайӧ Сыктывкар, Ухта, Печора, Усинск, Нарьян-Мар туйяс кежӧ. Ставнас 126 километра, 60 прӧчентыс жугалӧма. Это не только глобальная стройка, это долгожданное и знаменательное событие для каждого из нашего населения, для каждого вуктыльца. Тайӧ абу сӧмын ыджыд лоӧмтор да дыр виччысяна стрӧитчӧм вуктылса олысьяслы. Туйыс ёна колӧ, позяс мытшӧдтӧг ветлыны отпускӧ, больничаясӧ и челядькӧд. Зэв колана дзоньтасьӧм. Дзоньталасны туй веркӧс, вынсьӧдасны ветланін доръяс, вежасны бетон плитаяс.